yelikhaya nekwakhiwa kwalo. Laphinze lashona la ngelisonto iyashaya yavunla insimbi yesikhombisa enzambama lishonile kuhlwile khwalela umlaleli sawubona sikubingelela ehlelweni impilo yelikhaya nekwakhiwa kwalo nalomuhla senguyevela isimelane lo kwemukela kumlaleli kulolu hlelo amarayo umfundisi Dr. Babe JV Mazibuko ubuya lapha ke bandlele Mbabane Alliance soloke siteka lena ndzaba indzaba mlonyeni icishe ifana nana insimi lengacethwa kuhlakulo nalamhla ke solo sisika yona indlovu besikhona evikini leliphelile sidika tona letindzaba kwaba nemaphuzu umfundisi la wabekako ngicela ukuthi usisingcanca mfundisi la lapha sayigcina khona kukhumbuta umlaleli mhlawumbe lo munye bammemile ukuthi ubolalela evikini lelandzelako yeti yateko lendzaba kulehlelo impilo yelikhaya nekwakhiwa kwalo siyakhulekela emakhaya siyakhulekela kutotonke tindzawo kutotonke tinkalo lapho kulalelo khona lo msakato ngalesikhathi ikakhulu umthanzini emlandzeli walolu hlelo welasa Sibelane angivusele wena nabombembe ngivusele nawe mlaleli lo thethe isikhathi sakho wahlala phansi wavula umsakato liphimbo lesive eSwatini uteka yona kumnguni savele sasho simelane nasicala ukuthi lena indlovu ifuna uyiphekele mayewu yeah uyiphekele likhothe bese phatha sigujana semati yeah ngoba sifuna kuyincenga kahle ngoba sibone ukuthi ngulapho live eMaswati sive sibhajwe khona sibhajiwe sive mnguni la sitikhanza sinanako lebathi pheceleti imbedu mehlwana indvuthu isikhalisa singakashaywa ngumuntu kokanyembeti kokanyembeti mnguni sesihambambile ke mganyana lomncane evikini leliphelile sisebenzise nangumusho ukuthi letifiso letingtona tidala lenqushungushu usebenzele lo gama ngalithanza simelane letidala letinqushungushu lamakhaya usuke umuntu ngoba sibeke sendlala sathi noma kusekhaya ke ngoba lena inkinga letsinza tinhlangothi letine sathi noma ngabe ukhuluma ngenqushungushu ekhaya nqushungushu emsebentini nqushungushu kupolitiki nqushungushu nasemasondweni ngelishwa tistema ngalesilumbi tisuka etifisweni letitsite kumuntu sase siyatibala ke le ukuthi lo muntu letifiso suke afuna kwendani kufuna kuchubeka lapho namhla kepha ke sibale tinto letine evikini leliphelile sathi kokuqala umuntu usuke afuna nje i-recognition lokuthi akhanze kunguye lo sesenda kunakuvela velena kunakwe yena kwesibili sathi iona ufuna kuhlonipheke yena kube nguye lo tuswako kwedlula bonke labanye abantu kube bengathiwa ukalobamba ngaswamhlonishwa honorable yeah kwesithathu sathi usuke afuna ipower eve ukuthi semandleni ematoma aphethwe ngimi abanjwe ngimi kwesineke sathi i-pleasure
injabulo letinto lethi simelana empilweni diyadzingeka kodwa saze sangena ebudlelwaneni bemfati nendoda funa singadidlabhatisi kufuna kwekuthi lo mgomo kube kuthi leli khaya lo muti awuphumele kungabi ukuthi angi mine mikwaze kwaba angi mine ngilapho bese konakala khona ngifuna ngeda ke just ngesingisi nje lo muntu base uselfish kanze kufuna abe selfless awufake kungabi mnengi lo mina yeah ngifuna ngede amagama lamabili ke phasa lesigajana bese ngena kulesinye isigajana ngifaka lamanye amagama futhi ngoba ngifuna ive kahle umlaleli lenzaba le kulesigajana lesinasi bengifuna kungede amagama aphe mabili ukuthi letifiso timenda lo muntu afune imali inzaba lenkulu ke le angajaki ke umlaleli ukuthi imali imphandle sonoqha luthando lwemali kufuna leli verse emfundisi seniligaqise ngoba onke malanga imali impande yesono ngilo uthi ilisuke lifune ukukhulunywa ngowonke umuntu kanti abashele ngala ngakithi tobaqhazela njengoba nabo nabangena ekulusini labo siyabinza thina kunjalo ngumfundisi nje mhlambe nemalanga senginawo neminyaka nasenginayo kodwa nangifika nje kumlimi simelana noma ngabe kuncane kunayo uyalalela ufuna ngilalele uluve lolwimi lolukhulunywa lapha ensimini amen mina nje ngathi ukuthi mina uthatha ngapi galele majoko ethi ngingene ensimini nomtsakana sokhona uhahabule ngelikhuba wangitshela ngabo manyolo wangitshela ngaloko naloko sengingene enkingeni ufuna ngithule ke ngilalele abende njalo ke nebalaleli bese ke ngitsinzakele ndzaba imali lokho ukuthi imali mnguni basi la ngaphandle sikunemagama la qhubhe kulamalanga nje basi imbasha manje imbasha tikhona yini no ude timbasha nje kunembasha kokona lokho nje ngile youth le timbasha baba zawo manje uthi bantu abangengendele la hawu yebabe tikhona intimbasha ungabe sekaqinile la mathinyo usithi obhasha imbasha manje ke isihluphile letito bakhona abantu ngoni lokhanza ukuthi uva anqipha nakuthi imali lakhikhini angaze nekuthakasa kuyakhwesha manje ke lenzaba ekuthufuna imali ibe la kuwe le mali kuze utohlakazeka ngoba ngiyathi lo myumlale nje utawuqaba nalivesela ukushumayela ukuthi imali impendulo yakonke nako lokho kudinga qhaso khona lapha imali ngasimpendulo khona ngoba lomunye imnika emandla lete wona iyona etinvo naku lesikhuluma ngako lona na unemali udiva unemandla lona lote akasilo lutho ayibi mnanzi ke impilo nakunjalo ke ekhaya na unemali nje mnguni kulesi isikhathi uthenga nento lengathengwa ngalosu unemali kulokunye uthola ukuthi umuntu agqwalise itrolley lenqola ekufaka igloss akadzingi letinvo mhlawumbe ngaze tilahlwe tibole kube kunebantu mhlawumbe labadzingile labahluphekile ngalosu unemali sithi ke ngilokunye lokudala inqushunqushe emakhaya sifiso sekuthi wena ube nemali nalokuba nemali akusiko ukuthi ufisa ukuthi leli khala lakho libe nemali ufisa sile mali wena bese ufaka le bakhikhini ke wenda lo lokwendako le mali lamandla ayo anganani ngoba ungathi nenhlonipho bese seyiyakhwesha nasa kuthi inhlonipho ebudlelaneni ngosilomnye unemali ubukela phasi lomnye umuntu kuyaba khaya linde isile mali uba bethe inhlonipho ubukela lomnye umuntu phasi cha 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 cha
simelane imali inemoya behind lamva kwayo There's a spirit. umoya a spirit imali nje naloko kungako na utawuphila kahle kufuna ungabi ngumfana wayo kodwa yona ibe umfana wakho ukhona kuyilawula ingakulawuli wena yakulawula kudale kungi moshakele bese ke kuba indzaba phecelete sithi isuperiority lukhona hlobo lebantu lolufuna kuvela lona lungumaqhongo bobasi lube ngumaqhongo yabona unkunkumela lukhona hlobo lolunjalo ke lolwenta umshado noma kuhlalisana ekhaya kube lukhuni ngoba ngesikhathi afuna kuba ngiqhongo ufuna tindvo tonke kungathi nguye mastermind ngisebenzisele lo gama kanti hey umuntu ngebantu amen ngileso sigaba ke ngicela ukuthi ngisivale ngifuna umlaleli ehlukanise ngoba ngena kulesi sigaba siphosa kufanana lapha sithite ngusolo ngilokufisa lo ukuthi empilweni ufuse ini wena the major cause of ama quarrels nayindzaba idesire ukuthi wena ufuna kuba ngetulu bese sigaba lesibili solo ilapha ekufiseni kodwa lapho sesikhuluma ke ngekuthi letifiso timenda lo muntu kube khona tinto latati thathela phansi aphakamise lesifiso sakhe lesiqonzene naye angibekise kweqala likhaya kuze lisebente kahle simelane kuba nembono umbono lakhaya yini kungenteka lo mbono ubhalwe phasi noma ungabhalwa phasi kodwa ukhona ukhulunywe lo mbono akusindo lensha leyo sibe nebantu wake wathi Mbokane ngalenye langa la lesitukulane sanamhla asathi noma siqedwa ngishukela yini ngoba usina ukhuluma naso kancane sesiyabhala laba abayitolo nobebangakhohlwa bo ungamthuma ayolobola atibite tingomo tinjoba njalo nakuswa kuphunywe sitiyobonwa vele tingido atibite ngembala yato bebaphiwe kuhlakanipha mhlawumbe ngilokudla bebakudla atibite mnguni atisho ngemibala yato ukuthi kunemathokathi langaka inkunzana letingaka nangabe noma kunelijongos noma atibite nangale mbala yato ngilandza ke kwekutheneni likhaya ngelikhaya kufuna libe nawo lo mbono simelane wekudala inhlala kahle lakhaya inhlala kahle ke itakutsinza babe itsinze make itsinze bantwana itsinze tihlobo ngoba itolo nguni bekungasiko lokuthi kuhlala babe namake nebantwana ngqi kodwa netihlobo bo bantu ababo anti bantu ababo malume baphoseliche sivivanene kuhlalo nje la khaya nakuthiwa kuyalinywa sikhathe kulima kuthi qithisaka kuyolinywa sikhathe kuvuna ukuthi qithisaka kuyovunwa now kunemgomo kuhle kuba khona lapho umnumzana waleli khaya aletha umyalo bantu babami lokho ngifuna kuhambe kanje lokho ngifuna kuhambe kanje lokho lakhuluma kobabe bakukhulume namake endlini le ngoba bekungisekhaya lika baba khona izindlu eziningi ba nase bakhulile ngeminyaka ukhanze ukuthi kushabo 8 ziyaya balala netinkuku baphinde bavuke nato letinkuku uthi uyalalela ngabo 3 uve
kuyakhulunywa lapho babe kulesi sikhathi uyayaleta ngokuthi nikhumbule ukuthi lapha kaShabangu ngasisi ingomo yabo ulungiselani ke ngelimi namhla ubhaliwili ayikadwetshwa phansi uyikhuluma ngemlomo nakungendeka ahambe emhlabeni batawukwati labatawusala wathi babe ngilapha ke Mnguni ekutheneni likhaya kufanele libe nembono lo mbono usifaka sonke lo mbono usebenta inhlala kahle yalakhaya naso tawuqhamuka ke wena ungumfati uqhamuke wena uyindoda so ufuna tifiso setikufuqela ukuthi ufune lokuqondzene nawe njengananga umfana indodza lelahleko leyaya kuyisi yathi babe ngike lokuqondzene nami uyabona ukuthi lo mfana utinaka yena ungabe bekade ingani uthi unako yini kwakhe ngilenza baya lo mbono lokunye kungaba ukuthi mhlambe imali siyakha kanjani la khaya kuze sibe nemali ngifuna lokubuyela kancane kulenza baya le mali lokuthi labanye bese sebahamba umgamu lomuthe uthi kuze kube nemali la khaya seka ngaphuma lo mvu eve ukuthi yena uyelapha hayi unyoni yamontsha unyoni yamontsha lokuthi sizabe sesiphila njani ke ngomuntu athola ukuthi kuhamba wena ndvodza noma kumbe kuhamba lo maka nguye lo wathi lemfihlo uthi le mali siyakha kanjani la ekhaya ngiko Mnguni sithi letifiso atisukufuqela esigabeni sekuthi ungawuhloniphi lo mbono walelikhaya ngiko kulesi sikhathi tindoda esiswati tithatheleke phansi Mnguni kanzi betine kulivikela likhaya angibekise ngesiswati umfati akaphenguli ngoba umfati uphila phase endoda amen akusiko qilada lokho kodwa ngokuletha iorder lakhaya kuze kuthi nakuthiwa kuyawuphengulwa sosho kulaba labaphengulayo kulabaphengulako ngikhuluma ngokuthi ngesiswati ngoba kutawuvakala kabi namfundisi uthi umfundisi asambe nesiyophengula kaze uNkulunkulu uphambene laba labaphengulako bebathi Mbuni akaphengula umfati kuze kuyophengulwa ngelikhaya kusho ukuthi sekugula lokuhluphelela ikhaya longana hayi lo mfati edwana noma lo mntwana edwana seyikhulunyiwe lento ukuthi ungathi sinekuhlupheka la khaya bahamba ke ngithi ke nasithi ngesiswati basina baphuma futhi bathi asekube manga basina sebabuya nabala ngendasi bese baguqula lamanga abantu aliqiniso asishiye ngoba kusiyi subject yethu kodwa nje ngibekisa lo mgomo welikhaya ngokuthi ngathi le vision lo mbono lokuthi lo mbono nakuhledwi la akube yinto letawusisita sonke wase wena sowufuna kusitakala uwedwa sekudaleka inkinga ke la khaya ngoba phela solo sise nqushunqushweni kusile nqushunqushu ivelap sesivetile ke ukuthi sisengayiqhazi ukuthi yini le nqushunqushu siyakhona iqhamukapi iqhamuka kanjani le nqushunqushu ikwentisani ke le tifiso takho tikwentisani tikwendisayo lokuthi noma ke tikwenda ukuthi ugcine ungawuhloniphi umbono welikhaya lohlose kwakha lelikhaya longana kwesibili ukhanza ukuthi letifiso tikwenda ungahloniphi budlelwane balakhaya noma lobudlelwane balokuthandzana lokuthi ngiyelena le ngiswa Mnguni kwekuthi
bakhona abantu abathandzana badimate bakhela ikhaya siyababona ke kuleti nkinga lesibhekene nato bantu labathandzana kulesi isikhathi ngalokungekho emthethweni bese ngalendlela yokungahloniphi nangahloniphani ngoba lokuthandzana kunemigomo yakho kunemahambo wakho kungena ke wonke umuntu lapha ekuthandzaneni angetakuhlonipha lokuqhuba kuthandzana ngendlela lefanele angayathi lemigomo nembandzela ngiloko lokungasihle siyale simelana ngoba sifuna kwelapheke sive ukuthi noma ngabe usebudlelwaneni ngalokusemthethweni noma usebudlelwaneni ngalokungekho emthethweni ngalokungakagcwali mhlawumbe asiva kabi akaphelele uhleli ngasibonusini uyabo kufuna wathi lokuthi loluhlobo lwalempilo noma lesigaba salempilo sifuna ini la kuwe kufuna kube khona kuhloniphana uyamhlonipha lo mntwana ebantu lo samgilisa tika akukapheleliswa lokuthandzana kwenu kungenteka labatali benu bayathi kodwa kude leni kuphelelisile kuleso simo nakuleso sigaba hlonipha lo mhambo walendlela yokuthandzana kwebantu kunekuhlonipha lobudlelwane emkhathini walabantu lababili kutawunqiphisa ke mnguni lokuthi bese wena ukhanza umntwana ebantu angaba inyamatana kuswena siyamhlahlela ngabhusha wena siyamgwaza emanqeba aze abesihlanu abelishumi awusahloniphanga lo mhambo nalendlela yekuhlonipha lobudlelwane emkhathini webantu ababili abathandzanako letifiso ukuthi kuholela kutotonke leto mnguni luhlelo luthi asingafiki lapho nangabe sifuna kuphila sisive sakhe likhaya asingefiki lapho sesephule lo mgomo wekuphatha lobudlelwane bekuthandzana kubantu lababili labangumfati nendoda sisehlelweni mlaleli impilo yelikhaya nekwakho kwalo ngithemba ukuthi uyalungisa imbuto yakho ngalapho masinyane esitabe sikunika lithuba ukuthi ubani singabe kukhona mhlambe la ungamva khona umfundisi sitakunika lithuba masinyane ukuthi hayi sichwebe inombolo bangitshelisa hayi so ngiyona lo 2406 1010 angigcine ke kwanamuhla mnguni ngekuthi ngithi letifiso labanye bantu tibaphambanisa nesimiso semdali ekuphatheni budlelwane bebantu lababili phela mnguni siqonza kahle ukuthi indzaba yekuthathana kwebantu lababili ayisiyo yesive thide lisiko leli nakunento lokuthiwa lisiko nginayi kuthatha nekuthathana lisiko laNkulunkulu umsunguli wemakhaya wayonke lenzaba nje yekuthatha nekuthathana unetinto kolomdali latimisile kubantu labathi bathethene kodwa kunehlobo lebantu kulokhanda ukuthi khona lapho yena sofuna kwenta into ngendlela yakhe angibeki sophikisa lokwabe wangilomsunguli kunene lamanye emakhaya abhilitwe nje ukuthi umfati abese uqabanga ukuthi mina ngifuna ukudala ngidawulahlekelwa ifika okay akuhliphikile emakhaya mngoni sikhuluma leti ndzaba lethi hayi lo kuyenteka nala kithi ngigcina emafilmini into lendeka nalesikufunza ukuthi kuthiwe nje umuntu abayimodel athole lomunye lo tamdalela ngakhomba ngenhloko ukuthi kulela khaya yeah leli khaya lihlishite kusiloma ke akafuni ukudala kulamanye emakhaya lo ngafuna ukudala usakafuna ukulahlekelwa ifika labanye basinaba yawuthathana bakhulume ukuthi sitaba nabangaki bandwana lokuyinto lenhle lokukhuluma
ukhande ukuthi mhlambe sisi noma bhuti kukho umntwana lasanaye athi nakathi cha babili balungile bavumelana ukuthi sitabana babili but athi angangena lamshadweni asinakaqala lokubala aqale ngalolu savele Lo losanaye athi ke ngithithe sitabana babili ukhona lo shothi Usiphi lo khona abe nje lona wethu avela sekephukile akasiwa la ekhaya sikhuluma ngaba la ekhaya ngiletho tinto ke mnguni tonke lethi susumsindo ngoba nasabala lona ubheke ukuthi utawubala athi 1 2 shothi mhlambe lona bekathi tshelile nje ayedwana ukuthi hayi mina 2 nje babili benele aha manje ngoba unaye ke lele sanaye nasatala lo kuye sekwanele kusuka umsini noma ngabe kumbe ngulo wesilisa ukhathi unaye wakhe umntwana ude lona aha nasamthwala lo hayi sengiqedile kanti lo safuna ukuqhubeka uyabo lo munye ukhanje kokuthi vele Mhledlana thithe watala edwana ufuna ke kungeda abantu la batababo mnakabo otsathe wabo seyifasile kusuka umsindo leni sekuphuke lesimiso sekuthi la kuyakhulunyiswana kuvunyelwana umphumela wakhona ke mnguni uba mubi ngoba kugcina sekubuliwa nakungakaliwa lo munye losafuna umntwana so ubamba lejubakho so uva ukuthi uhlala hleka angayiboni indlela lekhaya avuke savuka lapha avuka khona asibe nemlaleli ehlelweni impilo yelikhaya nikwakhwakwalo kwanomhle sengilo lithuba leli kusisiqoqe nayo umfundisi ngicela ukungena lithuba siyakumbula mlaleli ehlelweni sawubona wena wekunene usemoyeni usemoyeni sawubona yebo vivi lishonile baba yebo naba kemazulu ngabandla labantu amashayika mandini walanga siyani naba ukuthi siyabonga lenhlelo yenkosi imani solwali kufikiswe lolwasungelwa bona ngaloko ukuthi solo kuyaqhubeka lokuthi ukhanje kunezikubetheka kwebantu kakhulu bomake ibeke nani nje ngiyeva ngena lapha ingabe ngibomake badexwa ngabobhusha abanye umuntu asuke khashana umgecela nangakube ekhaya kani kube kumane Nkosi yami kwakheka lo mthetho ukuthi lokukhulumeka kakulinganise kulingane lokukhuluma ngale ndlela yebo ukuthi akube nehlala kahle emakhaya ingakho kuba njena ukhande ukuthi kunekokuthi umuntu lomake akakabaleke lase kunebulukhuni ladibana nabo ekhakhakhe kani phela kufanele ukuthi kube nemithetho lobukako kubuke yonke nale mimango nale miphakathi ubukwe ngalokulinganako bonkosi ngaphandle ukuthi njeke phela vele nabo bomake khona labasukubetha khona kodwa ikhulunyiswe indaba ikhulunywe indaba yokuthi yini ngibalone lomunye kulabantu lokungabanga ukuthi kuze sigcine sekuba nekulimatana bese kuyalungiswa lokho bonkosi into lengento inhlala kahle ngoba nanyalo lendlela yemandla kubantu labaduna besifazane solo ayifuni kuphela ngiyabonga vivi mandini walanga sikuvile nangikhumbula kahle nalicala lohlelo inhloso kwakuthi lusiqhukulude singemaswati singathi teka lenza basiqhubeke nato le emimangweni yethu ungabe ukuthi siye emphakathi kuyotekwe emacala sibameme nalabo sonhlala kahle banenge inhlangano dinenge letitika koletindzaba singamema nomfundisi ngiyacela ungafika mfundisi simelane ngiko nje nasisungula lohlelo sika Bolovi kwakhuluma thine sodwana sibalandzile labahlukahlukene ngalama emagama sabavete sive naba labanye ningabathinzi nanathi singefika noma abe kunini amen ngicela kusasa mlaleli loselayinini sikulohlelo impilo yelikhaya kwakholo sawubona ngwana kunosehleni nesibalwa Nkosi yami lapho ngiyanivusela nelishonile ilanga yebo nto Bitso khona ngiyethuka evivingo sami ngethusa kunayindaba yokuthi kukhona abantu labangete bafuna ukuthola abantwana umlibalo embili athi nje umuntu ufuna kuba nefika
lesiga ezivi iyenta lokhu ungagugi leminyaka ingahambi njengoba nje nangilandla ngamandla uyakhuluma ulonyaka una 59 weminyaka makungento yakuNkulunkulu kulomnyaka lotako ngidabe ngithi 60 weminyaka ayike mile minyaka mfana niyahamba ngimangala nje kakhulu ukuthi bakhona abantu abasafuna ifika ikwento ungagugi ngoba uyaguga mfana njengoba ngisho nje ngithi sengiya-60 weminyaka sengikhulile umuntu ukangafisa ukuthi angifuni kuqala ungona lokhu uphiwe uNkulunkulu mfana kube sitholo aphiwa sona njengami nje ngiladla ngamandla ngaphiwa ngumdali ngathola munye mfana nga-1982 ngamagagula lapha kaDokolabo ngagcina ngaye angizange ngivikela ngizange ngenteni ngangiphiwe nje ngiphiwe ngumdali awungithuka kakhulu kulenzaba lesekwa ngumkhwenye wethu ngiyabonga abantu babakithi siyabonga uyathuka yandla ngamandla kanzi indvo velele khona hawu njengoba ngisho nje kunabantu engakhomba ngenhloko lapha kuhliphike ngencanakho mhlambe lo mnye utawuthi kanzi kwathathwa ifactory yokukhicita ngoba kuye kuhle kuvela lokho uthi kumbuthi utowendani vele impendulo ikhona asimelayo ngoba phela wathi uNkulunkulu naseka akhile ngisho netilwane kwaba nelesiduna nalesikade wathi dalanani nanze sehlelweni impilo yelikhaya nekwakho kwalo asibe nawe mlaleli sawubona nje lebukhuma ukuma nampetha la mthethwa yebo yebo baba ejeza liyakhuluma liyevakala ma inkinga ekhona nginayo ejabesala asayikhuluma lenzaba ifono leyi ifakale ngala ukuthi inkinga lekhona nyalo nginayo ukuthi thina siyaphila lamakhaya but azifakali lamakhaya but wena ngabe uyevakala nekhaya okay kuvakala kanjani kukhona lokuvela mfundisi ngivile manje ngisebe bese uyakhatheka lijale edzala belitawuqaqisa lothi lithini yeah sikulohlelo impilo yelikhaya nekwakho kwalo lapho sibuka khona tindvo letenda ukuthi kunganongoteli emakhaya ikakhulu kulabo labathethene kunale great controversy inqoshonqosho lenkulu siyicetha njani ke asibe nawe mlaleli hlelweni sawubona inombolo lethu 24061010 nangabe ukhona ekhaya uba phosa nawe liche esivivaneni kunako nangabe mhlambe khona longakakuvisisi kahle umfundisi asakhuluma uze mfundisi asowuthi kancane la yawuthinze nje indzaba le matima indzaba yembono kusi umbono wala ekhaya kufuna sonke siugugumathe ube wethu na ube ingcenye yawo ungabe sekuba khona lophondlako uthi hayi mina akuhanjwe ngana indlela yami ngoba utawuhamba lo muntu kusasa uthola ukuthi nangabaza ngakuklephulela lo munye wala ekhaya sekuyaba inkingi sebasala baphikisana labantu ngicela ukuthola umlalelo selayinini kodwa umhlase benabo ehlelweni sawubona yes vipi yes mkhaya yithi abantu yithi abantu mfowethu umkuni nemfundisi Mazibuko uthi umuntu ngosami elihlelweni lempilo elikhane kwakhiwa kwalo akasho ukuthi ngosami lokubuhlungu kakhulu ezeli kokuthi lo itolo lamakhaya bekungabi nje kube ngiletindlu netakhiwo lesetikhona nyalo njengoba sekwagajatiswa kona nje kokuthi umuntu unesakhiwo lesihle nelikhaya elinjani njani bekwatiwa lokuthi likhaya ngilempilo ngilelihlalo lekhona la khaya ngilo lelikhaya futhi bekwatiwa vele kokuthi bani nabani ungibani role yakhe yini ngilo bekwatiwa ukuthi une role yakhe la idlalako la khaya endabambelele kule role yakhe uthi umuntu nje akephethe vele ngekuthi mangabe kwentiwa tindvo itolo betendwa ngendlela yokuthi kube nekufundzisana kube nekufunza kulowo muntu lo endiswa leto tindvo naletentiwa kuye ngibekise nje nibanifana nangabe kulinywa la khaya benilima ngendlela yokuthi noma ubokhanda ukuthi sivuke ebusuku siyolima ngetinkabi siye khashane kube njani
kepha letinto tentwe ngendlela yokuthi labantwana bafunze kulento lentiwako kungabi ukuthi babone kuyinto ekubagcilata nento lenjani kepha bafundele ikusasa ukuthi baze bakheke bayijabulele lento nabo balangazelele ukuthi lento bachubeke bayende futhi nabo ngakusasa ngoba babona lisito lwabo ukuthi nasingabambelela lapho vele kukhona lapho khona singagcina siphumele khona ngiyabonga mkhaya siyabonga ubaba Mbethe kukhona lo ngoPaula Mfundisi siyabonga ngicabanga ukuthi ujikishela liJazz Vivaneni baba siyabonga kumbethe nalomunye angaphosa liJazz Vivaneni kulohlelo impilo elikhaya nekwakho kalo 24061010 inombolo ke losishayela kuyo ngicela ukubamba mlaleli so semoyeni manje sawubona Njani siyaphila baba unjani wena yini ngimpetha phezulu ngiyabuza yebo baba ngithi umfundisi ngiyamuva uyakhuluma umfundisi wayibeka indzaba yayilula ngisikenile kumfundisi lesigaba lesibuso nyayo ngizawukhona kanjani kuphila kule ndawo nayo lenikhona khona lapha kunedibhu kunemanti akhishwa edibhini kanti ke jayisala ngeke inkosi ngena kakhulu edibhini ngizike inkosi lana vele balabasikade vele babuthakathaka 9 months no yebo baba ushonaphi Hello yebo semoyeni chubeka baba Ngisingosi lesijale liyayibeka lenzaba liyevakala sibitheni Ngisike mina emlala mbosi kumaphungwane ngimambane ngisike inkosi la ibetha kwendeka yinye nginaye vele labafati batashisa ngalamafutha balashisako noma ngemanzi lashisako lo betha kwendeka lapho yinye nginaye umqondo kude usinde futhi ubuye kangwane ngamane kubikho vaje ngilongo okay bengindawubuta nje ukuthi hawu siyasishiswa ngamafutha asekwendekeni Mfundisi si ehleleni impilo elikhane kwakho kwalo sikhuluma kona lokuthi letifiso atisufuqa munye kulabantu bese wenda into lengeke ilethe inhlala kahle kulelikhaya lengeke ilethe kukhala kulelikhaya lengeke ilethe kufa kwalomunye emdlelwaneni lakhaya noma ngikhona lapha phase sihlahla lapha basekhona khona labanye yeah yini nomla ifisako sibuya kule hlelo livephelile lapho besikhuluma khona ngetifiso asibe nawe emlaleli ehlelweni sawubona mfundisi wami sawubona babe se yebo mfundisi yebo mfundisi umfundisi uyayibeka le akala futhi thina maswati ayitolo ngwakankosi isibongo siyeva lokuthi umfundisi ubhekephi kepha nangingayemuva kancane uyabona njengoba ibeka umfundisi kuneligama lakhulunywa kumbhokane lawathi Gqosi yancinci asiqhubeke netinkinga ngoba sitawuthi siyakhuluma bese kuthiwa sesithidi ngiyamuva mina umwela selendlela ibeka ngakhona ukuthi kunetifiso letifiso lakhuluma ngato sidati kahle thina emadoda asafisa kuba ngilangasiwo nawulandzela nature umake sebafisa kuba ngilokungasiwo nawulandzela nature ukuthi nabe singasingake sisilwe uyibuyisela kunature yesintu sethu thina ema-Afrika siyekele ukuthatha nayo imifakela noma le mifakela nasiyithatha kube khona labatayihluka ngalokuphelele nabo bangafisi nako kusho ngumfundisi ukuthi kube netifiso ngoba kunetifiso vele njengoba umfundisi atibeka nje leti phambukisa angime lapho live elikhulu litayideka mfundisi tifiso sikhala ngato siyabonga kumlaleli ngicabanga ukuthi asithola bemunye welase sitokhona kusisishwamba kanye kahle umlaleli uhamba nathi uyaluva lohlelo wena umhle na ukhona ekhaya cela kukunela ithuba sehlelweni impilo elikhane kwakhona sawubona yebo baba ninjani ma
Siyaphila babe. Ngiyamuva make lana. Ngithi angiphawule nje ngikhulumeni yamake ukuthi abantu bafuna kuba nemafika. Akusiko lokho ukuthi uyabona bese labo baba basafuna ukuthi banakekele labantwana manje. Bese sekuba inkinga leyo ukuthi ubhizi ukhicita nje kube bede sondla. Ngiyabonga baba. Okay, siyabonga make. Welasi. Ikhulunywa ngini lefika. Yeah. Ngoba ngiyayadi ngibonile. Ngidibene nayo. Lwala kusho umlaleli kuliqiniso ngilokunye lokuye kubange lenqoshunqosho ekutheneni yena uyaticabangela ngesimo lesembi kwakhe lesingasiso lesikahle abese utama ke lokuletha lo kungilokunye lokho Lapha nje ngibona indzaba ukuthi abazange laba bavumelana kukhulunywa la njengoba usho ukuthi